Nos di Sindicato SPA kier a trece dilanti cu eigenlijk nos ta den espera di e Hotel St. Regis pa ki dia e comienzo di e edificio nobo di Strandpolitie lo yega na vigor. Manera boso por mira den mi background, nos tin e edificio bieu cu actualmente ainda ta wordo usa door di Strandpolitie, pero nos a wordo permiti cu lo bin un edificio nobo mirando cu Strandpolitie actual, bo por bisa, ta den cura di St. Regis actualmente. Anto nan lo construi un lugar nobo mas cerca di Phoenix Hotel pa asina por basha e Strandpolitie actual, pa asina e nos coleganan tin un edificio nobo. Pero nos ta bayendo, mi ta kere pa 6, 7 luna caba desde cu nos a groundbreak cu ministro saliente y te ainda no tin ningun progreso. Ta estaca nan so mi ta wak y mi ta puntra mi mes ki dia esaki lo cuminsa. A permiti un periodo cu den tanto tempo cu bo lo ricibi bo warda? Corectamente. Pesey mi ta no ta correcto exactamente cuanto luna nos ta atrasa caba di groundbreaking, pero e lo mester ta 8 luna. 8 luna lo tarda pa nos por ta cortando cinta y awe, mirando cu ta 6 pa 7 luna caba, nos no ta ni e prome piedra wordo bota. Yeah. Con ta mira desaroyo di pa e edificio nobo? Hopi tristo. Pasobra mi no ta entendiendo nada. Mi a purba tuma contacto cu un contacto cu mi tin na St. Regis, pero infortunadamente mi no tin contacto cu ne. Y mi a dicidi pa nos bin trece aki dilanti, paso mi ta kere ta basta. Paso e situacion na Strandpolitie, si bo wak bon, Brian, awor aki na nos ta den cura. Anto esey no ta bedoeling. Yeah. A purba kisas acerca minister, explica e situacion? Bo sa, minister actual, mi tin cu su tempo, paso e ta bezig ta kennis maken cu hopi parti, pero mi kier trece dilanti, specialmente pa St. Regis, cu nos como cuerpo policial no ta mucho contento cu loke ta pasando. Claramente, minister tambe, na su debido momento, mi ta kere tambe minister haak aan tocante e situacion aki. Yeah. Cu warda nobo, e ta mas amplia, tin mas facilidad cu esun cu tin actualmente? Si, segun e plan cu eigenlijk ta mas apropia pa e personeel actual, pasobra cu eigenlijk e strand bieu tabata un team building, dus un gebouw pa un team, cual cu tabata antes Strandpolitie y Maritiem den un solo. Awor aki Maritiem bira un departamento, aki nan keda strand y nan ta draai ploegen. Dus el a bira un tiki krap tambe, si. Bira un tiki krap. Esaki tur a costa completamente pa St. Regis? Bo sa, esey mi, segun mi a comprende cu si. Paso esey tabata e afspraak cu nos tabatin. Un apelacion ultimo pa e direccion tuma contacto cu bo sobre posiblemente ta bezig duna bo feedback. Si, esey ta nos idea, pasobra con cu bay, con cu bin, nos kier e edificio cu awor a permiti, e un bon pa nos, e un bon pa nan, pasobra asina ey nan ta e tereno liber tambe pa nan caba cu nan proyecto bunita cu nan tin na hotel y tambe mi ta kere un edificio nobo tambe ta trece un beyesa den e omgeving unda nan mes ta situa.